Irika ring swarga, ring kalaning punika sané kasarengan antuk Ketua Haji Arga sané kusumayang titiang. Asapunika taler PN Cabang Buleleng sané taler prasida ngrauhin PDPN Cabang Tabanan lan Lampung. Griya para walaka taler sané kusumayang titiang. Ledang ri tepang kadi mangkin titiang aturang pangastuti malarapan antuk titiang raris ratu sareng sami kairing antuk walaka ngaturang pangrastiti ring linggih Ida Betari Pas. Inggih, Ratu. Matur amatra suksmaning manah. Abiseka Ida Pedanda Gedé Oka Sidanta. Sané istri mangkin sané lebar, Ida Pedanda Istri Laksmi. Kenanak antuk Ida Pedanda Gedé Putra Tembau. Ida madiksa ring 30 September warsa 2001. Sané lanang sampun lebar duk 2003. Karya untangnyané ring pinanggal 13 Agustus 2025 puniki, nika matetiban munggah biu. Nika karya sané kamargiang indik palebon jagi kamargiang ring 15 Agustus 2025 ring Sukra Wake Wayang. Sapunika menawi unteng atur titiang. Dharma wacana utawi arahan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Suksma puput. Ratu Prana istri lanang, lanang istri, istri lanang istri mantep pamit. Lanang lanang itu. Ratu linggih titiang bos-bos. Niki mangda wacana semester sari plus bolong. Nika ten dados mlaka memberikan pencerahan ring sang linggih nika ikikan. Gelisang diksa Ji Sukanto, ampun tuh, udah setiban, buat lantang. Nu kayak gitu. Nggih. Segera. Nggih. Kapertama, ring sambutan titiang puniki, titiang disuruh bagaimana kita bisa bersyukur. Sepatutnyané. Niki ring ajeng Betari. Ini suksma, suksma banget, tapi Istri ada. Record, record, record. Oke, terus. Aduh, nggih, pamit. Aji, pamit tuh, pamit ini. Aji, jero ka?